коллегалар, бүгін атайын ушу сиздер менен бир маанилүү маселелер боюнча жолугушуп талкууга салалы деген ойдо болуп жатабыз. Бул маселелер ушу биздин университеттин өнүгүүсү жөнүндө. Мына биз азыркы этапта негизи Улуттук университет өз учурунда 12-жылдан 17-жылга чейин деген стратегия деп иштеп чыгып, ошол стратегиянын мөөнөтү негизи аягына чыкты. Азыр мына биз жаңы аккредитациянын маселесинин алдында турабыз. Аккредитация деген эмне деген бул түшүнүк, кандай аны түшүнүш керек, эмне үчүн бул аккредитация болуп жаткан жөнүндө дагы биз жакшылап сиздер менен талкууга салып сүйлөшүп, түшүндүрүп, баарыбыз түшүндүрө болушубуз керек. Анан ошол аккредитация болуп атканда сөзсүз бул жогорку окуу жайдын өзүнүн стратегиялык өнүгүү планы барбы? Өздөрүнүн азыркы учурда башка университеттердин арасында кандай позиция ээлеп жатканын толук түшүнүп жатышабы, билишеби? Өнүгүүсү кандай жолго түшөт, кандай приоритеттери бар деп тандадыбы деген маселелер ошо аккредитацияга кирүүчү дагы чоң маселелердин бири. Ошон үчүн бул объективдүү түрдө биринчи биздин өнүгүү жолубуз өз учурунда 12-жылдан баштап 17-жылга чейин өзүнүн коюлган максаттарына толук жеттиби, жетпедиби, эмне үчүн жетпей калды, же болбосо азыркы тандап аткан жолубуз кайсы багытта болуш керек деген маселени отуруп алып, кичинекей группа менен, же болбосо жогорку окуу жайга мындай салымын толук сиздердей болуп, ушу өмүр бою Улуттук университеттин ичинде эмгектенген адамдар менен биринчи иретте талкуулап, сүйлөшүп албай туруп, анан аны жарыялай ийип же бекитип, буйрук менен бекитип салуу менен ойлойм, бул туура эмес жол. Ошон үчүн биз биринчи иретте сиздер менен сүйлөшүп, акылдашып, анан ректор катары өзүмдүн шайлоо болуп жаткан учурда программамды дагы жарыялап жатканда, мунун баарын негизи кандай жолго түшүрүп, кандай өнүгүү жолго баратабыз деген ойлорду кыскача айтканга мүмкүнчүлүк болду. Бирок ал учурда толук маалымат, акыбал боюнча азыркы финансылык өзүбүздүн болгон акыбалыбыз, мүмкүнчүлүктөрүбүз, кайсы жерден жакшы жетишкендиктерибиз бар экенин, кайсы жерде бир топ кемчиликтер, иштелбей жаткан иштер бар экенин мына азыркы учурда бираз көз жетип турганда сиздер менен ушул жолугушууга Улуттук университеттин стратегиясы, миссиясы жана стратегиясы деген бир презентация даярдап сиз менен сүйлөшүп, акылдашып көрөйүн деп чечтим. Анда эгерде уруксат болсо, биз ушу биринчи слайдка өтөлү. Мен сиздерден өтүнөм, бул слайдтарды даярданып иштеп жатканда мен муну орус тилинде даярдап койгом, анткени бир топ маалыматтар ошол тилде. Өзүмдүн дагы түпкү адистигим силер жакшы билесиңер, кыргызча деле сүйлөп жеткирем, бирок убакыт дагы талап болуш керек деп, ошон үчүн кечирим сурап сиздерден уланта берейин. Биринчи иретте, урматтуу коллегалар, прежде чем говорить о состоянии Национального университета, я считаю, что необходимо посмотреть в целом на то, что происходит с системой высшего образования. Какие новые направления, тренды в этом отношении существуют, что ожидает от Национального университета внешняя среда, имеется в виду, начиная даже от государственных органов, Министерства образования, аппарата президента, до наших абитуриентов. Это все, что окружает наш университет, и у каждого гражданина, живущего в Кыргызстане, имеет быть свое видение или хотя бы представление о Национальном университете. Что произошло в этот период? Мы знаем, этот период называется транзитным. Я не думаю, что мы прошли весь этот транзитный путь до конца.
Вы сами видите, что мы выбрали очень сложный путь развития политический, который сперва был связан с президентской формой управления, сейчас с парламентско-президентской. Полностью парламентского формата мы с вами не имеем. Правильно ли это или неправильно, это вопрос политологов. Но тем не менее, что модели и образование в принципе всегда привязывались к определенной политической модели и требовали стабильности, понимания общих идеологий и ценностей. Если говорить о национальном университете, то, конечно, национальный университет в первую очередь должен формулировать эти идеологические ценности, давать определенные оценки или проводить экспертизу хотя бы состояния каких-то направлений развития общества и высказывать по этому поводу экспертные заключения. Я бы хотел сказать в этом отношении, что, наверное, время таких вот экспертов, самоучек, или, как это называется, чуть-чуть, если погрубее сказать, самозванцев уже проходит. То есть экспертное мнение должно выражаться все-таки научным сообществом. А таким научным сообществом, которое может говорить в масштабах республики, сейчас я считаю, что должен быть национальный университет. Поэтому мы можем сказать, да, задержка моделей общественного развития сейчас у нас в Кыргызстане имеется. Мы с вами идем очень сложным путем. И ожидаем, что будет еще после этих весенних событий, когда лидирующая партия еще какой путь выберет, отношения и так далее. Но и модели системы образования у нас в Кыргызстане шли с очень большими задержками. Потому что сейчас высказывается очень много нареканий в отношении того, что бакалавры – это не та модель, которая нужна была вообще для союзных, постсоветских республик, что нужно было оставаться на модели специалиста. Но мы с вами должны четко видеть, что сейчас это время уже прошло. Мы должны понимать, почему мы перешли. А почему здесь стоит до сих пор этот слайд? Давайте следующий, извините. Мы с вами уже давно отошли от плановой экономики, перешли на свободный рынок. По крайней мере, так мы себя позиционируем и сейчас. Мы уже знаем, что бюджетное финансирование составляет 12%, остальные 88% составляет в университетах платное, конкурентное высшее образование. Мы перешли от госзаказа устойчивого. В университете не было контрактных форм обучения. Почти к конкурентной борьбе в образовательной среде по услугам. Поэтому мы перешли, честно говоря, от плановой пятилетней формы специалиста уже от специалиста к бакалавру. Перешли, да, и с чем это связано? Потому что у нас много что изменилось. Изменилась внешняя среда, структура общества изменилась, экономики практически изменилась. Изменились оценки результатов деятельности вуза. Ее дает уже не Министерство образования, а независимые аккредитационные агентства. Потому что Министерство образования утверждает стандарт, мы его реализуем, качество наших специалистов оценивает не министерство, а работодатели. А в основном по критериям работодателей. Если вы возьмете все 29 требований аккредитации, то они упираются в основном на то, способен ли этот выпускник работать на рынке в соответствующем направлении, избранной ему отрасли. Вот эти вещи становятся сейчас ведущими. Что касается бакалавров, я еще хочу сказать, что здесь мы ведь пришли к тому, что рынок профессий очень быстро меняется. 5 лет, мы, помню, учили студента, из них практически, если не семестр, то практически год уходил на
дисциплины идеологического плана. Все изучали историю КПСС в обязательном порядке, исторический материализм, диалектический материализм. Для высшего образования еще было, помните, так называемый атеизм научный. Научный коммунизм, да, правильно, да, научный коммунизм уже и госэкзамен. И вы посчитайте все эти дисциплины, они практически забирали не полсеместра, почти целый год. 4 года, возможно, мы действительно тогда изучали именно те специальности и то направление, которое нам нужно было. Но за 4 года уже сейчас происходит очень много изменений. Вот посмотрите, следующий слайд. Современные вызовы и чем обеспокоены работодатели. В принципе, работодатели уже давно живут и могут жить спокойно без такого количества вузов и дипломников, которые приходят к ним работать. Что происходит? А происходит то, что в ближайшее время практически некоторые профессии просто исчезнут. Работающие люди останутся без работы. Это не я говорю, это агентство, которое анализирует вот состояние профессии, говорит о том, что профессии быстро меняются и исчезают. И те, кого узко готовят, те практически остаются без работы. Ну вот, например, электронный банкинг внедрен, сейчас многие филиалы банков закрыли. Зачем в Карабалте, в Канте содержать аппарат этого филиала, платить директору филиала заработную плату, когда можно внедрить сейчас на телефон программу и, пожалуйста, свой электронный банкинг есть. Сейчас интернет-магазины, маркетинг, идет сокращение, сейчас кассиры не нужны будут скоро. Потому что к аппарату поднесешь, он у тебя считает твою зарплату с карточки по соответствующей цене, и все. А кого мы готовим? Маркетологов, завскладов. Помните, у нас было, по-моему, даже направление подготовки товароведов, да? Вот не направление, а специальность. Сейчас ведь этого уже нет. И причем 5 лет готовить вот в этом направлении. Гуманитарные факультеты иногда говорят, что да, действительно, сейчас можно сказать о том, что высшее образование потеряло свою престижность, потому что потеряло качество. Вот российские вузы даже критикуются за то, что 91% у них работодателей отмечают, что существует нехватка специалистов, а выпускников вузов не готовы. В банке, вот выступление было председателя Ассоциации банков на последней коллегии Министерства образования. Я перейду туда. Так, и он сказал: ағайлар, біз уже дипломды қарабайбыз. Ал жерде қандай баға тұрғаны бізге барыр. Бізде ошол банктың екенін тегі жерде банковское дело жазылып тұрса, бәрі жұмысқа албайбыз дейді. Анткени биз 2 айдын ичинде ал банктын экенин ага түшүндүрүп беребиз. Бизге кыргыз тилинде, англис тилинде, орус тилинде клиенттер менен жакшы сүйлөшө алган. Алардын талабын угуп алган, жаңы маалыматты өзүнө тез сиңирип алган, жаңы навыктарга даяр болгон абитуриент эмес, бизге ошол бүтүрүүчү болсо, анда биз алат элекпиз деп ошондой деп айтып атат. Вот какие выпускники нужны. А мы еще не изучали, мы не знаем, что ожидает от нас. Кто выпускается, вот, что они ожидают, родители, студенты. Бізден диплом эле кейбир учурда. Алар ачык эле айтышат, диплом дегендер булар окууга келишпейт. Родители, которые ради диплома отдали своих детей, тоже, в принципе, оплачивают за то, чтобы получить корочку. Но это тупиковый путь. Никто из нас не анализировал мотивацию. Надо посмотреть, почему выбрали национальный университет, почему не КСУ. Ну, понятно, что оплата ниже, скажут. Еще многие могут сказать, что из-за диплома. Но это вот надо изучать, действительно сказать, мы вам сейчас
из-за диплома КНУ, из-за престижа КНУ пришли. Но точно сколько процентов мы сказать не можем, никто не изучает. Давайте дальше следующий слайд. Но вот я все-таки думаю, что нам нужно вернуться к этому вопросу, почему бакалавр, а не специалист. Как вы видите, скорость изменений на рынке профессии очень быстрая. Формальный диплом – это сейчас не гарантия на всю жизнь. Біз азыр өзіміздің жаңағы алған дипломымызбенен чындап айтканда сыймыктанып, чөнтөктө салып жүрөбүз, же болбосо кармап жүрөбүз. Еще улуттук университет жогорку окуу жайларынын значогу бар. Жакшы, салмактуу. Кийинки берген значоктор алюминийден жасалганбы, жеңил экен. Жаңы костюмду алганда могу жерин тешип туруп анан бурап. Менде тиги атамдан калган значок бар, ошону дагы сактап жүрөм. Өзүмдүкүн алгам, ал ошондой алюминиевый значок болуп калды. Жеңил. Аны азыр эч ким тагынбайт, анткени баары мурда болсо бирөө тагынса, анда бит айыл ошону көрөбүз деп берчү. Но формальный диплом сегодня, даже специалиста 5-летнего, он не является гарантией на всю жизнь. Кайсы багытта албагыла, мына бир профессияда иштеген, балким ушул жердеги отурган агайлардын көбү, эжелердин көбү ушул жерде биздин ушу профессиябыз педагог. Наверное, самая устойчивая профессия в любом случае. А многие уже поменяли. На сиздердин балдарыңыздарда да дипломунда бирдеме жазылган, бирок иш алып бараткан иштери бүт баары башка багытта. Это не гарантия на всю жизнь. А почему 4 года? Потому что именно бакалавр это все-таки базовая подготовка. Но должна быть качественная, конечно. Он должен обеспечивать возможность вот такой вот профессиональной деятельности, смены ее при необходимости. Вот многие говорят, Болонский процесс шел без талхалады, бусто, ошону бекер киргиздиңер и так далее. На самом деле Болонский процесс это косвенное явление. Тот же Китай, Сингапур, Япония, Корея всю жизнь работали бакалавр-магистр. Собственно, 4 жылдын ичинде ошол эле Япониянын тарыхын, тилин, адабиятын 1000 жылдык тарыхы бар, 5000 жылдык тарыхы бар. Адабиятындагы бүт баарын изилдеп эле сонун эле адистерди бакалавр жана магистр деңгээлинде чыгарып жатышат. Значит, основная задача заключалась в том, чтобы, если мы запустили модель бакалавра, то должны были сработать механизмы обучения на протяжении всей жизни. По этому механизму живет весь цивилизованный мир. Диплом и плюс обязательно профессиональная сертификация. Если бухгалтер не имеет сертификат, признанный ассоциацией бухгалтеров, он никогда не будет получать достойной зарплаты, пока не будет уровень 2, 4, 5, 6. И самый высокий уровень сертификата позволяет получать зарплату $6000. Они стремятся к этому. Но это профессиональная сертификация. Это не диплом на всю жизнь. У нас такие сертификаты, к сожалению, никто из наших структур не готовит и не дает. Хотя, по идее, вот смотрите, кыргыз тилинде биз мектепте окутуп туруп, кайра бияка алып келип алып туруп, дагы окутуп атабыз. Дагы эле иликтөөч, зататооч, анан дагы бирдемелерди берип жатабыз, бирок профессиональный кыргызский для юриста отсутствует, для экономиста кыргыз тили берилген, бизнес кыргыз тил жок. Кыргыз тест кирди, мамлекеттик кызматка барса, сөзсүз кыргыз тесттин тиешелүү деңгээлин өздөштүрүш керек. А бул деңгээл боюнча, ошол тест боюнча биздин жанагы сабак берип аткан мугалимдер көбү билишеби, эмне менен бааланат? На каких принципах оценивается? Почему наша методика не связана с сертификацией? Почему английский тилин берип жатканда биз юристке юридический английский лексикасын үйрөтпөйбүз. Бизнесменге экономический английский үйрөтпөйбүз. А повторением вот этих топиков расскажи про свою семью и про выходной день, это все вчерашние требования. И этими ограничиваться выставкой оценок
для видимости, для галки. Это уже последнее дело, честно говоря, уже ушедший век. Мы уже находиться в этом состоянии не должны. Вот, и если проанализировать, с чем связано все-таки снижение интереса к высшему образованию, снижение качества, я считаю, что просто связано с несовершенством стандартов, с неумением учебно-методических объединений вузов разработать именно такой стандарт, который был бы востребован на рынке труда, с тем, что у нас на кафедрах часто прописывается в курсах по выбору и в студентов, и в те дисциплины профессионального блока, только те, которые связаны с возможностями самой кафедры и специалистами, которые на этой кафедре работают, но не связаны с требованиями рынка труда и реальной профессиональной подготовкой студентов. Ну и практики и выпускные работы – это самое, можно сказать, слабое звено, которое не контролируется достаточно, где разбазариваются наши средства и практически копируется весь мусор, который есть в интернете, дублируется, повторяется, и еще выставляется оценка госэкзамена по этим работам. Но так уже действовать мы уже не можем. Давайте двигаться дальше. Сейчас посмотрим, что следующее. Вот что надо делать, по моему мнению, чтобы подготовить бакалавра к рынку труда. Надо усовершенствовать рабочие программы. Всем надо, деканам, заведующим кафедрам, поднять стандарт, учебный план, вести дисциплины, или как корректировать эти дисциплины, которые действительно формируют профессиональные востребованные умения. Недавно я прочитал одну фразу известного педагога, ученого всемирного, который преподает там в Гарварде, по-моему. Он сказал: если вы в течение 2 лет ничего не меняли в своей программе обучения, в лекциях, и по вашей профессии, то либо с этой профессией что-то случилось, либо с вами. Значит, вы уже не готовы. Все надо менять. И это же не требуется, чтобы полностью эту дисциплину выключили. Надо ее откорректировать внутри, по содержательной стороне. Вот принципы языковой подготовки. Вот что необходимо сделать, например, с нашими языками общей подготовкой. Кыргыз тест кириш керек. Орустардын тесттеринде эле азыр өтсө болот. КРСУда программа бар. Надо будет, я поеду, заберу в институте русского языка Пушкина разрешение и сертификат на то, чтобы мы выдавали, если пройдет по компьютерному тестированию. Ошол сертификатты алган баланы жөн эле ошол сабактардан бошотуп коюш керек болду. Ал билет экен деп элечи. Кыргыз тилде жанагы мамлекеттик органдарга талап кылган деңгээли жетиштүү болсо, анда ошол сааттарды тынч коюп, өзү кааласа, анда дагы кошумча ошол юридикалык лексика боюнча, экономикалык лексика боюнча, өзүнүн адистигине байланыштуу лексика боюнча жана адабияттарды тиги буларды окуп өнүктүрүшсүн деген ой менен токтотуш керек деген ойдомун. Ошондо сертификатын алып, бакалавр деген үстүндө, юриспруденция бакалавры деген немесинде үстүндө сертификаты юридический лексика боюнча даяр болгон жигит, англисче, кыргызча мына бар экен дегенде, анда бул улуттук университет туура даярдап атыптыр деген сөз болот деген ойдомун да. Сертификация. Готовим просто бакалавров, но потом же идет же бухгалтерский, там еще какой-то там учет. Ну какой экономист без знания программы 1С? Или там 1С плюс, 2 плюса, там еще что есть. Это все должно даваться здесь, в Национальном университете. Биз ошол жерде беришибиз керек. Эмне үчүн? Биздин наныбызды негизи башка ошол жерде университеттин тегерегинде кичинекей подвалдарда, ар кайсы этаждарда аренда төлөшүп, анан сабак берип, акча жасап атышат. А биздин мугалимдер, мына профессионал мугалимдер болсо,
даяр турган помещениясы турат, мен арендага эчким бербейсиздер, сабак бере бергиле, как есть. Но в конце дайте сертификат национального университета. Подтвердите этот сертификат уровнем сертификации профессиональной. Мүмкүнчүлүк балдарга бергиле, ошондо өзүңөргө айлык түшөт. Эчтеке бир тыйынын мен улуттук университетке алып кетпей. Это работа на качество, это работа на рынок будет считаться. И вот здесь вот идея есть еще. Модульные, комплексные образовательные курсы. Почему мы это придумали? Оказывается, существует масса ограничений. Бакалавр, историк не может стать магистром-политологом. Не может стать по теории госправа там, специалистом магистратуру пойти. А я считаю, что может. Но у него не хватает образовательного модуля какого-то. Ну да, скажем, вот 3, включает в себя может комплекс 12 дисциплин, по 3 кредита. Их можно дать за 1 семестр, этот модуль образовательный. Поставить свой же сертификат КНУ, печать, и потом с дипломом и плюс с этим сертификатом он идет в магистратуру на уровень, который он выбирает. Просто так перешагнуть через существующие, скажем, эти переходы с магистратуры на магистратуру, может быть, нельзя, но на самом деле в России сейчас на все закрыли глаза. Раз 2-й уровень магистратуры существует, то почему не может географ стать там, экологом по магистратуре? Может? Может, да? А сейчас может? Не может. Это глупость большая. У нас даже факультет называется факультет географии и экологии. А так не может. Биолог не может стать химиком. Хотя все эти вещи уже давно в научной сфере переплелись и уже действуют. Но если формально сейчас пока еще нельзя, то почему не использовать модульный принцип обучения? А может быть, кто-то хочет пойти со сменой направления, ему скажут: а нам не нужен твой формальный диплом юриста. Если ты знаешь, что хоть сертификат принеси, скажет. А там у него будет уже стоять действительно вот этот блок модулей, который ему необходим. Его может сам формировать, например. Вот здесь мне нужно вот это для профессиональной моей деятельности. Но тебя устроит сертификат национального университета? Устроит. Работодателя устроит, если мы это будем делать качественно, я думаю, что устроит. Это все разрешается, никто не запрещает. Ее даже лицензировать не надо. Положение не разрешает? Положение не разрешает этого. Какое положение? Вот, смотрите, я вам скажу. Приказ даже. Ну вот я знаю, это нормативные моменты, которые связаны с ограничениями. Все эти вещи снимаются, если, например, ректор подписывает у министра специальное разрешение на то, что даже вот этот стандарт или программа является экспериментальной, в течение 5 лет разрабатывается и внедряется в Национальном университете, затем мы берем на себя обязательство, что мы вносим этот стандарт на коллегию, и он утверждается. То есть мы берем на себя разработку инновационных стандартов, инновационных программ. И после того, как мы обкатаем, мы можем поделиться этим. А может, сделаем вот так вот, в Кыргызпатент пойдем и возьмем патент и скажем: все, это наша собственность. Это наша образовательная технология. Но мы должны начать двигаться вперед по этим направлениям. И, уважаемые заведующие кафедры, у нас ведь дисциплины по выбору студента — это не выбор студента. Это принудиловка. Он написан КПВ. Тандоо боюнча курстар кыргызча ТК деп жазып койсун эле. Бирок ал жерде кимди тандап атат? Эч кимди тандаган жери жок. Болгон мугалимге барасың, буга саат жетишпей атат, 0:25-ке чыкпай калды, ошон үчүн ушуга саат керек, сен барасың. Бул технологиялардан биз чыга албасакпы да? Биз өзүбүз үчүн эле гана иштеген, өзүбүздү фабрикабыз үчүн, сааттар үчүн, жана өзүбүздүн айлыгыбыз үчүн иштеген улуттук университет болуп калабыз. Даже улуттук статусуна жетпеген, бирок улуттук деп аталган университет болуп кала беришибиз.
Следующий слайд. Национальный университет. Вот смотрите, что произошло с высшим образованием, с количеством студентов. 2010 год. Я стал министром образования, у меня статистика, вот смотрите, 320 тысяч. Ну, 300 тысяч на башкалар. Я точно помню, 320 тысяч студентов. 54 вуза было. Еще были филиалы. Вплоть до районов. Алабука районында дағы сөз московский предпринимательдердің университетінің филиалы. Кейбір филиалдар болса, ушул биздин улуттук университеттин структураларында жүрүшкөн. Их было еще больше. За 6 лет реформ осталось, что на прошлой коллегии Министерства образования 165 тысяч студентов. Почти жарымы. Жарымына кыскардык. Эмне үчүн кыскарды? Во-первых, уровень среднего профессионального образования вырос. Во-вторых, орта киргизгенден кийин биздин көп студенттери орттан албагандар. Российский вуздарга, собственно, өтүп кетишип ошол жерден жакшы билим алып атышат. Өздөрүнө жетиштүү, балким Россияга жарай турган дипломдорго жетип алышты. Но тенденция ушундай да, биздин улуттук университетте 12-жылы. Эмне үчүн 12-жыл? Анткени стратегия 12-17 деген китепти алып карасам, ал жерде ошол биздин улуттук университетте 32 000 студент. Ошонун 65% заочно окугандар болчу. Ну, это воздух, да, действительно был в свое время такой воздушный студент. Но реально как это акча айланып турган да. Азыркы учурда болсо 17 000 студент, анын ичинде бакалаврлар где-то 15 500 болобу ошондо. Магистратура бизде ошол 2000ге жетпейт. Ошондой заочно бизде 20% деп коюп койду. Азыр уже заочный дистантный бөлүмгө биз эмки жылда ушул келе жаткан окуу жылга кабыл алуусун уруксатын ала албай атабыз. Ну, бирок мен эсептейм, мен ойлойм, бул туура эмес. Азыркы тазаком, электронный форма обучения, внедрения, рынок требует переподготовки, улучшения навыков, новых модулей образовательных и так далее. То есть мы думаем, что с ректорами сумеем добиться того, что это хотя бы 50 будет или вообще отменят это. Но будет жесткий контроль. Бюджетный набор да не болуп калды. Могу 2 жылдын ичинде биз 500 студент недобор болуп калды. Бизге бербей калышты. За эти годы, пока вот трансформация болуп жатты бизде, интрига, талашмай, тытышмай, министерстводан бюджеттик орундар биздин факультетке керек, владистикке керек, жумуш берүүчүлөргө керек деп чуркап, ушунун баарын иштеген целенаправленный иш артта калып калган болуш керек. Ошол үчүн эле 500 бюджеттик орундар кетти. Бюджетное финансирование министерство тарабынан жана Минфин тарабынан бир окуучуга, студентке 32,5 миң сом болсо, азыр болсо аны кесип туруп 26 000 сомго түшүрүштү. Бул мурда эле жетиштүү эмес болчу. Анткени биздин инфраструктурабызды сиздер жакшы билесиздер. Мына бул корпус 32-жылкы, тияктагы корпустар ашып кетсе 40-жылкылар. Эң жаңысы 79-жылы лабораторный корпус кирген. Ошол бойдон азыр лабораторный корпуста капиталдык ремонт деле, крышасы болбосо, же бирдемелери болбосо, жыргатуу эчтеке жасалган жок. Ал каражаттар жетиштүү эмес азыркы учурга чейин. А здесь идет сокращение объема. Видите, финансирование, сокращение идет. И ситуация такая, что нам с вами надеяться на то, что мы за счет бюджетного финансирования сможем поднять уровень качества подготовки, это невозможно. Университет, ценовой политикасын караш керек. Кроме этого, простая статистика, я вам скажу. У нас сейчас вот следующий слайд дайте.
Вот биз мурда ушундай университет болгон, сиздер жакшы билесиздер. Дагы бир слайд берсең, анан кайрадан беттей. Мындан кийинкиси. Дагы. Жок, наоборот. Сюда. Еще вот. Вот плюс наш. Наш единственный ресурс. Это вы. 117 докторов наук. По количеству докторов наук выше нас нет. Вот башка вуздарда алып келели, там, может там 86, 90, но 117 нет. Кандидатов наук тоже. Но нас, смотрите, сколько. 1500 почти, 1500. А в некоторых этих, сейчас уточненных последних, 1700 преподавателей. 1700 преподавателей на 17 тысяч студентов. А на одного преподавателя 10 студентов. По идее, даже вот считали со всеми часами, полными, неполными и так далее, группы. Вот сейчас бир мугалимге 7 студент. Магистратураны кошкондо чыгарып көрсөк, ушундай. Магистратурада болсо бир магистрантка 12 мугалим. Наоборот. Такая раскладка. Так все наши, получается, деньги и зарплата наша уходит, то есть все финансы уходят только на заработную плату. Вот поверьте, бир тыйынды ашып калса, бирдеме иш жасайлы, ремонт жасайлы, оңдойлу, сатып алалы десек, 1 мүмкүнчүлүгүбүз жок. Анткени мына отпускка чыга турган болсо, жетпей калабы деп туруп, 2 айлык запасты кармап туруп, ара-кара үнөмдөп атабыз. А Ошбунун бюджетин карап көрсөк, количество студентов 23 тысячи студентов, 1200 преподавателей, 4000 студентов иностранцев, которые приносят каждый из них ежегодный доход по $5000. Считайте теперь, умножая на бюджет, получается бюджет, мне сказали открыто, вот я переговаривал с ректором Ошского государства, у них бюджет города Ош меньше, чем бюджет Ошского государственного университета. Без имени лучших скорее. Где наш потенциал? Biz юристтерді уже, шындап айтканда уже қанша миңге жетіп келдік, 40 миңге жақындаттық қой, 50 миңге барышы мүмкін, бирок бизге келбей коюшу мүмкүн. Это самая дорогая, да, специальность. Экономисттер қанша төлөйт, где-то приблизительно ошол юристтер менен теңдеп койдук. Андан жогору иностранные студенты у нас платят $1000, но их у нас всего 400. Значит, надо изучать, смотреть, где 400 студентов, почему не 4000? Biz аларды кайсы эмне менен бияка алып келе алабыз? Кайсы окууга келиш керек алар? Бизге кимдер келиш керек? Я думаю, что только студенты и желающие обучиться русскому языку китайцы, ежегодно, если их будет 2000 проходить через эти курсы, и каждый из них заплатит соответствующую сумму, то где-то около $1 миллиона это доход. Доход в чистом виде. Но для них нужно общежитие. А без общежития на халын көрдүңөр. Кандай болуп жаткан. Мугалимдер кирип алып чыкпай атат. Анан мага дагы дом атылып атышат. Биз монча төлөп атабыз, мындай болуп атабыз. Биз жашообуз начар болуп, биз акча таба албай атабыз. Мына акча. Айлыгыңар дагы, келечегиңер дагы. Общежитияны бошоткула, аварийное состояние. Оңдош керек. А жерде 3-4 этаждын татыктуулугун оңдотуп туруп, ошол жерге анан жанакыдай тил үйрөнөм, окуйм, сертификат алам, же бирдеме кылам дегендердин баарын акча төлөп окутуш керек. Окутуш керек. Вернитесь назад. Ага. Так, этот прошли. Теперь вот Улуттук университеттин кайрас алдыга жылалы. Бир-эки. Дагы бир. Вот теперь 117 доктор. Может, соберем их всех вместе? Вот в этот зал как раз поместить 117, 120 здесь. Докторов наук. А почему в республике их не видно? Даже в национальном университете их не слышно. Ардыр бағыт бойынша
илимдүү, билимдүү адамдар. Булар улуттук университет эмне жасап жатат? Улуттук университеттин жанагы мамлекеттик деңгээлде болгон, масштабта болгон ой пикирлер, илимий ой пикирлер, коомчулукта болуп жаткан нерселерге, экономика тарабында болуп жаткан, илим тарабында, билим тарабында болуп жаткан нерселер жөнүндө өз ойлорун как экспертный центрдин башчылары катары сиздер айтышыңар керек. Эти 117 докторов, это же необъятный потенциал для целой академии наук. Сейчас их, наверное, меньше даже, чем у нас докторов наук в академии наук. Где научные центры? Где экспертный анализ? Где высказывания относительно того, нужно нам ходить в один пояс, один путь или не нужно? Что происходит с экологией? Аргандай сөз жасап жатат. Аргемис арганда ойлонуп чыгарып, мен серепчимин деп телевидениеге чыгып жатат. Биздин доктор науктар каякта? Где наш анализ? Где наш высокий интеллектуальный потенциал ученых, который должен высказываться как идеи не просто частного доктора наук, а как идеи, выработанные в лаборатории экспертной, аналитической, научной лаборатории Национального университета. Как представитель этой лаборатории и руководитель направления экспертно-аналитический взгляд по этому вопросу. У кого есть? Где он? Почему 117 докторов не видно на пространстве нашего образования как представителей Национального университета? Ошол ойлоп ишке биз өзүбүздүн статусубуз жөнүндө мындай бир бийик ойлорду айтып элге жеткирбесек, биз ушул бойдон деңгээлибиз төмөндөп кете берет. 117 болгону менен элге көрүнбөй калып атабыз. Кийинкиси. Вернись снова, извини. Вот еще раз. Жок, алдыга, если сразу. Вот улуттук деп аталып атабыз. Что значит национальный? Как вы это понимаете, национальный? Вот в 2002 году, в 1993 году мы получили статус кыргызский, государственный, национальный. А потом в 2002 году мы стали просто национальный. Мына Жусуп Баласагындын эстелигин койдук. Бул ушу биздин билимибиз, илимибиз 10-кылымдан баштап очок катары биз улуттук университет болуп уланып келе жатат. Биз алардын урпактары, наследники здесь, в Национальном университете, деп белгилеп койдук. Вот это была национальная идеология. Кыргызстанга, кыргыз мамлекетине 2200 жылдык деп идея кайсы жерден чыкты? Улуттук университеттен чыкты. 2000 жылдарда Аскар Чукутаевичти жакшы көргөндөр бар, башкача айткандар бар. Бирок ошол учурдагы улуттук идеологиянын лидери катары улуттук университет, улуттук баалуулуктарды, тарыхый мурастарды өйдө көтөрүү боюнча ушул жердеги тарыхый инсандардын бүт аттарын жаңылап кайрап ордуна коюу боюнча чоң иштер жасалган. Значит, Национальный университет — это национальный масштаб оценки идеологии государства, экономических, других преобразований. Это должно быть и в подготовке кадров такой же масштаб, что наши заказчики и потребители в основном это не просто так, там, частные фирмы какие-то и так далее. Основным заказчиком Национального университета должны стать государственные органы. А их даже вот сейчас, если есть Минэкономики целое, у нас есть Министерство юстиции, у нас есть Госэкотехинспекция, у нас есть государственное муниципальное управление, есть айлюк-мөтү, и если говорить о юристах и, скажем, землеустройщиках или о экологах, они должны сидеть айлюк-мөтүнүн башында, башталгыч деңгээлде. Но а высший уровень, он должен быть конституционщик, правовед, административщик, жогорку кеңеши, аппарата правительства,
министерств, соответствующих по этим вот отраслям. Но мы уже не будем конкурировать с Академией МВД, там следователи, криминалисты, возможно, там оперативники и так далее. Все это. Это их профиль, это их хлеб. С Академией юриспруденции тоже можно не конкурировать. У них прокурорские, там еще какие-то факультеты есть. Но наших юристов, которые заканчивают Национальный университет, делать классными специалистами в области трудового права, административного, конституционного устройства. Сделать им возможность пройти вот эти вот практики на соответствующих госорганах. Это все в наших руках. Лицо наших выпускников должно быть узнаваемым, потому что мы работаем на конкретные государственные организации, они наши заказчики. Гостелерадиокомпания для журналистов. Оно так и есть? Есть. Для юристов точно так же должны быть четко, экономисты тоже должны. Понятно, что для бизнес-структур мы готовим. Келечекте бизнеске бара турган, бирок жанакыдай даяр болгон балдарды беришибиз керек. Ошондо улуттук университеттен келген балдар, алар жакшы кыргызча, жакшы орусча, мыкты англисче, өзүнүн профессионалдык немесине туура келген, бүт мүмкүнчүлүктөрү бар экен, даяр экен, сертификаттары далилденген бүтүрүүчүлөр болуш керек да биздечи. Ошондо мы будем отличаться от других. Иначе другого выхода я не вижу. Это, конечно, вот национальный для меня это высокий уровень качества. Мен деле ойлойм, силерге деле ошондой. Бирок ички өзүбүздүн механизмдерибиз ошо сапатты, далилдеген, дайыма көзөмөлдөгөн, дайыма ошол деңгээлде түшүрбөй туруп анализдеп турган өзүбүздүн ички механизмибиз. Азыр мына биз ошону киргизип недавно на ученом совете, на университете көбүңүздөр ошо окумуштуулар кеңешинин мүчөсүнөр политика качества деп мен бир немени даярдап сиздерге сунуштагам. Там просто это сделано для того, чтобы вы видели, на какие ориентиры качества мы будем стремиться, к чему мы должны стремиться. Это как бы побудительная просто вещь. Я пока говорю об общем состоянии, но когда мы будем говорить о стратегии и миссии, оказывается, такие вещи, они нужны. Эти лозунги побудительные, эти формулировки, которые четко обозначают ясную цель, конечный пункт движения, это обязательное условие, чтобы люди знали, что это должно быть инновационные технологии обучения. Я не думаю, что это связано обязательно на компьютерной презентации, на кино. Технологии обучения могут быть очень простыми, но они могут быть действительно новыми, с новой информацией, с новыми подходами для студентов. И прозрачные процедуры обучения для студентов. Бизге студенттер акча алып Мына былтыр 1200 студент ошол жайга за 2 семестра окуудан чыгып кетишти. 1200 студент. Ар бирөөсүнөн 30 000 сомдон эсептегиле мы потеряли где-то